Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн Раҫҫейре тепӗр пысӑк пулӑм – ӗҫпе ҫуркунне уявӗ. Ҫавна май ҫитес эрнерен канмалли кунсем те ытларах пулӗҫ. Хальхинче ҫу уйӑхӗн 1-мӗшӗнче, 8-мӗшӗнче тата Ҫӗнтерӳ кунӗнче ӗҫе тухмалла пулмӗ. Майӑн 8-мӗшӗ – тунтикун. Кӑрлач уйӑхӗн 7-мӗшӗ шӑмат кун пулнӑ кану кунне ҫу уйӑхне куҫарнӑ. Ҫу уйӑхӗн 1-мӗшӗнче ӗҫ ушкӑнӗсемпе общество организацийӗсен хастарӗсем 10 сехетре демонстрацие тухӗҫ. Чапаев скверӗнче пухӑнса Хӗрлӗ тӳреме ҫити утса тухӗҫ вӗсем. Маршрут тӑршшӗпе 10 интерактивлӑ лапам ӗҫлӗ. Унта хулари пултарулӑх ушкӑнӗсем концерт кӑтартӗҫ. Хӗрлӗ тӳремре вара уяв концерчӗ 2 сехетре пуҫланать. Халӑха саламлама сцена ҫине Шупашкар оркестрӗ, чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Денис Майданов тухӗҫ. Уяв дискотекӑпа тата салютпа вӗҫленӗ.